Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan, mari kita mulihi ngorati kerna bahan PJJ-nta i bas tanggal 19 seh 25 Juli 2026. Si menjadi nats renungenta ibuat i bas kitab Roma 10 ayat 1 seh ayat 4. Temanta, kalak si tek rembak ras Dibata, enda ikawitken ras konfesi keselamaten Trias Sola. Kekelengen Tuhan, ketika kita memeluk suatu agama, tujuannya guna mendapatkan keselamatan dari Allah. Agama secara terminologis adalah upaya untuk mencari Allah. Kalau manusia mencari Allah, yang hilang siapa? Yang hilang adalah Allahnya. Tetapi dalam konsep teologi Kristen, yang hilang bukanlah Allah, tetapi yang hilang adalah manusianya. Roma 3 ayat 11. Tidak ada seorang pun yang berakal budi, tidak ada manusia yang mencari Allah, seorang pun tidak. Tidak ada manusia yang sanggup mencari Allah. Ya, jadi bukan Allah yang hilang, tetapi manusianya yang hilang. Dalam Kejadian pasal 3, setelah manusia berbuat dosa, apakah manusia berdosa itu mencari Allah? Tidak, ya. Justru manusia itu bersembunyi, takut dia berjumpa dengan Allah. Allah lah yang mencari manusia. "Hei manusia, di manakah engkau?" Maka prinsipnya adalah Allah yang mencari manusia. Lukas 19 ayat 10. Sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Siapa Anak Manusia di sini? Dia adalah Yesus Kristus. Dia datang untuk apa? Dia datang untuk mencari manusia dan memberikan keselamatan kepada anaknya yang hilang. Berarti bukan manusia yang mencari Allah untuk mendapatkan keselamatan, tetapi Allah yang mencari manusia untuk memberikan keselamatan kepadanya. Dan konsep inilah yang tidak didapatkan oleh orang Israel, ntah pe kalak Jahudi. I bas bahan ogenta ndai, Roma pasal 10, Rasul Paulus nuriken kerna isi pusuhna nandangi bangsana sendiri, emkap bangsa Israel. I bas ayat 1, ertoto Paulus guna keselamaten bangsa Israel. Engkai maka enda menjadi perhatianna? Engkai maka ia ertoto? Erkiteken ayat 2. Bangsa Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata, tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo nina. Mereka sangat rajin beribadah, mentaati ritual-ritual mereka, mentaati hukum Taurat mereka. Mereka semangat sekali untuk mencari Allah. Tetapi nina Paulus, kekurangenna i jenda, adi bahasa Indonesia, semangat tanpa pengertian yang benar, ya. Jadi masalah utamanya, mereka tidak mau tunduk kepada Kristus. Itu masalah utamanya. Padahal ayat 4 enggo ituriken Paulus kebenarenna. Sebab Kristus e me penggenapen undang-undang seh maka kerina kalak si tek man bana rembak ras Dibata. Erkiteken Kristus nge maka kalak banci rembak man Dibata, me enda temanta kekelengen Tuhan. Maksudna i jenda ayat enda, Kristus adalah tujuan seluruh hukum Taurat. Semua ritual, kurban, peraturan, semua yang ada di Perjanjian Lama, semua itu menunjuk kepada Kristus. Kristuslah kegenapan hukum Taurat. Tetapi sayangna, la ia tek nandangi Jesus Kristus si mereken keselamaten. Kekelengen Tuhan, penungkunenna gundari, uga caranta ndatken keselamaten i bas agama Kristen enda. Lit istilah si bahan Martin Luther emkap trias sola. Trias sola emkap hanya oleh karena anugerah, hanya oleh karena iman, dan hanya oleh karena Alkitab. Ayat pendukungna Efesus 2 ayat 8 seh 9. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. La lit usahanta guna ndatken keselamaten enda. Tetapi keselamaten enda kerina emkap lias ate Tuhan, perkuah ate Tuhan, ya. Hanya oleh anugerah Tuhan kita diselamatkan. Itu bukanlah hasil usaha kita. Hanya oleh karena iman. Iman kepada siapa? Iman kepada Yesus Kristus. Sebab i bas Jesus ngenca lit keselamaten. Kekelengen Tuhan, keselamaten si maksudkenna i jenda emkap jalan menuju ke surga. Tuhan Jesus ngenca si pernah nusur surga nari, nuri-nuri Ia man banta kerna surga, janah Ia mereken dalan keselamaten ku surga. Engkai maka kita harus tek nandangi perkataan Jesus? Erkiteken Jesus enda emkap orang surga. Adi la pernah ndai Ia ku surga, janah nuri-nuri Ia kerna surga, labo kita tek. Misalna, aku Pendeta Tarigan, nuri-nuri aku man bandu kerna Kabanjahe. Banci kam tek, sebab aku kutaku i Kabanjahe. Tapi adi misalna nuri-nuri aku man bandu kerna Amerika, aku pe lenga pernah ku Amerika, me labo kalak tek. Bage ka pe i bas doni enda, melala kal agama-agama nuri-nuri kerna surga. Surga e bagelah, bagenda ndatken keselamaten ku surga. Ajaren temanta sebelah, harus kam jadi kalak bujur, maka kam banci masuk surga, nina. Ia pe lenga pernah ku surga, me labo kita tek. Nabina pe lenga pernah ku surga, me la kita tek. Tetapi adi Jesus, enggo jelas, Ia emkap orang surga. Ia reh surga nari, janah Ia enggo nangkih ku surga. Nuri-nuri Ia kerna surga man banta, e maka tek kita nandangi Jesus enda. Si menjadi hal yang penting gundari, i ja nari dalanna keselamaten ku surga enda. Johanes 14 ayat 5. Nungkun Tomas man Jesus i bas ayat 5 nina, "O Tuhan, la kap ieteh kami ku ja Kam lawes, kuga ka pemeteh kami nandangi e?" nina. E maka Tuhan Jesus berekenNa dalen i bas ayat 6, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku." Adi bas bahasa Indonesia, "Akulah jalan dan kebenaran dan kehidupan. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Seri bagi cerita ndai, aku Pendeta Tarigan, nuri-nuri aku man bandu kerna dalan ku Kabanjahe. Tek kita, sebab aku anak Kabanjahe, kueteh dalanna naik bus kai arah Medan nari ku Kabanjahe, arah Langkat nari ku Kabanjahe, arah Lau Baleng nari ku Kabanjahe, kueteh dalanna. Tapi adi sungkunndu aku, uga nge dalanna ku Kuta Pengkih nindu, la kueteh. Ya, sebab aku pe lenga pernah ku jah. Jadi Jesus enda ietehna dalan keselamaten ku surga, sebab Dia adalah orang surga. Tek kita, ya. Janah nuri-nuri Ia kerna surga, uga dalanna, tek kita. "Aku kap dalanna ku surga," nina. "Aku kap dalanna gelah banci kam jumpa ras Bapa, ise pe la banci, adi la arah Aku nari," nina Tuhan Jesus. Kekelengen Tuhan, situhuna hanya agama Kristen si nukah kal masuk ku dalam kerajaan surga. Agama si deban mesera kal. Adi bas agama si deban, pengajarenna Harus kam berusaha keras melakukan kebaikan, nina. E maka pagi i bas akhir kehidupan itimbang, apai mbuen ilakokenndu kebaikan ntah kejahatan. Adi kebaikan, e maka banci masuk surga. Adi kejahatan, masuk neraka. Enda pe masuk ku surga, lenga bo pasti, nina ka. Mudah-mudahan denga, kemungkinan, semoga, insya. Jadi kalau keselamatan masih mudah-mudahan, adi kalak Medan katakenna ngeri kali bah, nina. Tetapi bas agama Kristen tidak ada kata mudah-mudahan. Tetapi yang ada hanya kepastian. I bas Kristus ngenca pasti kita ndatken keselamaten. Janah ayat si menjadi kelementa, Roma 8 ayat 1, "Demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus." Adi kita nggeluh rembak ras Kristus, ya, la lit penghukuman man banta, si lit hanya keselamaten man banta. Amin. Kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas diskusi. Si pertama, enggo nge kam tek dingen igejapkenndu maka kam enggo ngaloken keterkelinen i bas Tuhanta Jesus Kristus? Adi sigejapken, adi kita enggo tek nandangi Jesus Kristus, keselamaten enda lanai mudah-mudahen, tetapi enda enggo pasti ibereken man banta, sebab Yohanes 3:16 pe ikatakenna, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan memperoleh hidup yang kekal." Ise si tek nandangi AnakNa Jesus Kristus tidak binasa, melainkan memperoleh hidup yang kekal. Lit nge ketedehen atendu bagi Paulus, gelah min kalak si deban pe ngaloken keterkelinen? Seharusna min lit kerina i bas ukurta ketedehen, segelah kerina kalak ndatken keterkelinen, ndatken keselamaten, terkhususna i tengah-tengah jabunta lebe. Adi bapanta, ntah nandenta, ntah anakta lenga ia ku gereja, mari turiken kerna keselamaten, kerna Jesus Kristus man bana. Sebab pagi labo banci kita siboncengen lawes kita ku surga. Hak seseorang harus mempertanggungjawabkan dirinya masing-masing. E maka, gundari denga lit kesempaten man banta, situriken keselamaten kerna Jesus Kristus nandangi kade-kadenta, nandangi isi jabunta. Si kedua, perubahan kai saja nge lit enggo jadi i bas dirindu i bas kam enggo ngaloken keterkelinen e? Turiken. Konsepna enda bagenda. Kita ngelakoken perbahanen si mehuli, labo segelah kita selamat. Tetapi erkiteken kita enggo iselamatken Tuhan, erkiteken kita ndatken keterkelinen, maka pengataken bujurta man Tuhan, kita ngelakoken perbahanen si mehuli. E maka seharusna ketika kita sudah diselamatkan, ada terjadi perubahan dalam kehidupan kita. Terkhususna melala perbahanen si mehuli si lakoken. Banci kita ernanam man kalak si deban, sebab enggo sinanami keselamaten arah Dibata nari. Selamat melayani, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.